Keçiko'dan herkese merhabalar. Sizlere çok faydalı yeni ürünümüzden bahsetmek istiyorum. The Çam Sakızı Çoban Armağanı. Ne işe yarıyor peki? Çam yağı ya da çam terebentin olarak adlandırılan çam reçinesi antibiyotik ve antiseptik özelliği ve enfeksiyon, kas ağrıları, solunum yolu gibi rahatsızlıklarda destekleyici tedavi yöntemlerinden biridir. Geçmeyen öksürük için. Çok fazla müşterimiz kullandı ve şifa buldular. Siz de faydalanmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Afiyet şifa olsun.